Ne oluyor ya? Neredeyim ben? Kim getirdi beni buraya ya? Ya ben yatağımdaydım. Beni kim atmış buraya halının üstüne? Ken, uyan Allah'ın cezası. Bütün gece senin yüzünden büyük gözüme bir daha uyku girmedi. Allah'ın belası. Ne biçim ağlamak öyle ya? Su motorumu yuttun Allah'ın cezası herif ya. Allah'ım ben sanki kendi evlendim sandım meğer ben bağır adamıyla evlenmişim ya. Ne biçim adamsın, çocuklarla uyumadın bütün gece ya. Öf, bıktım senden vallahi. Hayatım ne diyorsun ya? Ben hayatta horlamam ya. Nereden geldi bu ses ya? Dışarıdan geliyor, balkondan geliyor. Hadi uyu aşkım, uyu hadi. Bak ya bir de horlamam diyor, sırtını döndüğü gibi öküz gibi uyudu adam ya. Kış uykusuna mı yattın be adam? Kalksana Allah'ın cezası, kalk. Bak çocukları da düşürdün yataktan. Ken, ne işin var masanın altında, niye yatıyorsun ya? Öf, bıktım senden be adam. Anne, korkuyorum anne. Evde ayı mı var anne? Bu ses nereden geliyor anne? Korkuyorum. Korkma kızım, korkma yavrum. Ayı değil o, baban Allah'ın cezası. Boyuna böyle seçir. Ya bak çocuğu da korkuttun, evde ayı var zannediyor ya. Öf, Ken ne biçim bir adamsın ya. Kesin gürültü ya, sizin konuşmanızdan uyuyamıyorum be. Öf, Allah Allah, bir uyutmadınız insanı ya. Öf kızım, baban sıçtı galiba altına, uyurken bile adam hiçbir yere durmuyor. Ne altı duruyor ne götü duruyor bu adamın. Bıktım senden ya, seni gören de adam zanneder ya. Anne ben gitmek istiyorum ya. Kusacağım şimdi. Çok midem bulandı benim. Bu ne biçim koku ya? Hadi lağım mı taştı, ne oldu ya? Öf, ne oluyor ya, bu koku ne ya, tuvalet mi taştı ya, öf, bir uyutmadınız insanı ya, öf, vallahi insan ki ceset, insan ölmüş bu evin içinde, ceset ölmüş, amına koyayım, hayvan mı ölmüş ya.